Kalian pernah dengar sound ini nggak? Tuan tutu, tuan tutu, tuan tutu, tuan tutu, tuan tutu, tuan tutu. Sound yang sering dipakai di meme MLBB atau Free Fire ini ternyata punya asal-usul. Jadi, sound ini berasal dari akun TikTok bernama Aung Chau dari Myanmar yang sering membagikan kegiatan sehari-harinya. Dan ini dia video aslinya. Tuan tutu, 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 tuan tutu. Cari Doxly apa lagi ya?